Le rugissement du rocher. Le fleuve silencieux. Au bord d'un fleuve brumeux, dans la jungle de l'Équateur, un jeune gorillon joue près de l'eau, fasciné par les reflets dorés du soleil couchant. Sa mère, massive et majestueuse, veille depuis un rocher couvert de lianes, les yeux mi-clos, bercés par le chant des oiseaux. L'ombre sous l'eau. Sous la surface calme, deux yeux s'ouvrent. Un crocodile géant, vieux comme la terre, glisse lentement vers la rive. Il ne chasse pas par faim, mais par instinct. Le gorillon s'approche, curieux. L'eau frémit. Le cri, un éclair de mâchoire. L'eau explose. Le petit hurle. Mais avant que les crocs ne se referment, un rugissement fend l'air, profond, ancestral. La mère gorille bondit du rocher comme une tempête. Elle frappe le sol, soulève des éclats de terre et fonce. Le choc des titans. Le crocodile tente de s'enfuir, mais trop tard. La gorille l'attrape par la queue, le soulève, le projette contre un tronc. Le combat est brutal, primal. Le fleuve devient théâtre de rage et de protection. Finalement, le prédateur fuit, blessé, glissant dans les profondeurs. Le silence sacré. La mère prend son petit dans ses bras. Elle ne dit rien. Le soleil disparaît derrière les arbres. Les autres animaux, témoins silencieux, s'inclinent presque. Ce n'est pas juste une victoire, c'est un rappel. L'amour est plus fort que la peur. Le rocher devenu légende. Des années plus tard, les anciens racontent cette histoire aux jeunes gorilles. Le rocher est devenu un lieu sacré. On l'appelle le rocher du rugissement. Et chaque fois que le vent souffle dans les feuilles, on croit entendre encore le cri de la mer.